Les subjonctifs imparfaits et plus que parfaits sont relativement faciles à reconnaître en latin. Ils se terminent souvent par ret et set. Pour former le subjonctif imparfait, qui se base sur le radical du présent, il suffit simplement d'ajouter la terminaison de la personne, par exemple à la troisième du singulier, la terminaison t, à l'infinitif présent. Ainsi nous pouvons observer amare deviendra amaret. Même chose à la troisième du pluriel avec la terminaison nt, amare deviendra amarent. Le subjonctif imparfait est reconnaissable dans une phrase à la présence d'une conjonction qui l'introduit. Ainsi, nous aurons souvent avec le subjonctif imparfait la conjonction cum, qui se traduira par alors que. Mais nous pourrions avoir une autre conjonction, telle que si, qu'on traduit par si, ou out, qu'on peut traduire de différentes manières, mais notamment par pour que. Nous pouvons également former le subjonctif plus que parfait en se basant sur les infinitifs. Toutefois, ce temps se construit sur les radicaux du parfait et du supin. Ainsi faut-il simplement prendre l'infinitif parfait actif amawisse et ajouter un t pour obtenir le subjonctif plus que parfait actif à la troisième personne du singulier. Si l'on veut obtenir la même forme au passif, nous prenons alors l'infinitif parfait passif, amatumesse, nous ajoutons un t à cette forme et nous obtenons ainsi le subjonctif plus que parfait passif à la troisième du singulier. Si vous ne connaissez pas ces infinitifs, il suffit simplement d'ajouter au radical du parfait la terminaison isset ou d'ajouter au radical du supin l'auxiliaire esset. De la même manière, le subjonctif plus que parfait s'utilise la plupart du temps en proposition subordonnée. Il sera donc également accompagné de conjonctions telles que cum, si ou out. À noter que cette terminaison t que nous ajoutons à l'infinitif présent et parfait peut être remplacée par une autre terminaison si le verbe est introduit par un autre sujet. Ainsi, à la première personne du singulier, nous obtiendrons par exemple amarem et monuissem.